Siya nga pala mga magandang balita. Ito po, balitaan ko po kayo ng good news. Alam nyo ba na, ayan ha, sa ngayong taong 2022 mga pangga, ang mga kumpanya ng langis, mga oil companies, mga pangga, alam nyo ba na 11 11 beses na sindang nagtaas nin presyo ng gasolina. And never pa po na nagro-rollback ang mga kunyan. Ha? Ang mga gasolinahan poon kan paglaog ta sa taong 2022. Uya po ang good news mga pangga, sa primerong pagkakataon ngunya na taon, ma-rollback na ang mga gasolinahan. Bukas mga pangga ay nakatakdang mag-rollback ang mga oil companies. Bukas, March 22, and ang rollback mga pangga, ito sa ipinalabas na advisory ng Shell Philippines o Pilipinas Shell, lagpas 11 pesos po ang ibababa sa presyo kan diesel, and sa gasolina man lagpas 5 pesos ang ibababa ninda, and sa kerosene lagpas 8 pesos ang sa enda pong iro-rollback. Ayan, good news to mga pangga. Halos 11 beses na baga na nagtaas ang presyo kan gasolina poon kan Enero, bulan in Enero, and never pa nagro-rollback, promise. Kaya uya na po ang pinaka-primerong pagkakataon na ma-rollback sa aga. Abangan po nindo Kaya sa mga mapagasolina ngunyan, baka pwede po makahalat-halat man kamo sa aga. Baka po pwedeng mapropostpone ko na, baka pwedeng sa aga na muna maggunyan, maggasolina mga pangga. Sayang mga kanin. Siguro sa Pilipinas Shell, 11 pesos and 45 centimos ang ibababa sa kada litro po kan diesel ninda. Tapos sa gasolina, 5 pesos and 45 centimos sa kada litro kan gasolina. Asin 8 pesos and 55 centimos sa kada litro man po kan kerosene. Kaya kung mapag-gasolina ka mo yan mga pangga, i-oktaba na muna, sa aga na sana, yun na ini. Sabi ko nga kan last week baga, nagtaas si presyo, kan gasolina mga pangga. Tambak si mga bihikulo sa mga gasolinahan, nagpa-full tank. Kumusta ka pagkaagama ng customer sa mga gasolinahan? Maorog man ang teknik, Arog pa lang kayo ng teknik na makadakol ng benta ang mga gasolinahan, Halimbawa, mataas ng presyo. Halimbawa, ngayon, ma-anunsyo yan. Ngayon sa aga, mataas ngayon kita ng presyo. Di, ang mga customer, labo-labo yan. Ngunyan na aldaw pa sana, mapag-gasolina na, taalangan man. Abutan ka pa sa aga, Abutan ka pa ng taas presyo sa aga. Di, kan pagtaas baga, tambak, traffic na maray ang mga tinapo digdi sa naga. Grabe ang nagpapagasolina digdi sa mga gasolinahan, nagpapa-full tank. Di iyo, nag-full tank na gabos. Pati ako iyo man, nabiktima man ako. Pagkaaga, mayo ng customer sa mga gasolinahan, mga pangga. Promise. Agyahanin daw mga gasolinahan, mayong customer. Siyempre, tagabos, full tank na. Ngunyan, uyan na naman ang anunsyo sa aga, mabagsak presyo. Di, may mga customer na naman, matindi ang diskarte. Matibay. Arog pa lang kahit ang strategy. Style, malangkaw ng presyo. Tangani na magkanda o gaga ang mga customer na magpag-gasolina. Tapos itatas ang presyo. Tapos 1 week, ibabalik mang giraray. Ay, matindi. Garo Garo sale kang mall. Easy sell ning tulong aldaw. Tapos after 3 days, ibabalik. Matindi. Kaso kabaliktaran, di ba? Yun po yan Marina Bareta niya to ngunyan na aldaw mga pangga. And siring man kayan mga pangga na pag-urayan na istorya taman sana an mapadapit sa gasolina. So amigo ko mga pangga an istorya ka to ay talagang matindi. Ang kahambugan. Sabi pa lang kang amigo ko mga pangga nya ngaya pa di. Demo ngaya pa di na hapot. Ang motor ko ngayon pa di, high-tech. Yan na maganda ka mga high-tech. Sarong simana nakitang pa high-tech. Man na high-tech ang motor mo? Sabi ka na amigo ko mga pangga. Ang mga kutsi baga ngunyan pa di na mga brand new, mga high-tech na mga keyless na, may inang susi. May sensor, pag rani mo ngayon sa kutsi,
automatic nag-unlock tapos push button ng pag-start kan mga coaching high-tech baga ano may ng susian push button na. So motor ko ngaya pa di arog man kayan high-tech. Ha? Keyless. Dahil mo na kaipuhan ng susi. Totoo man talaga niya. Kuya man talaga. High-tech man talaga. Believe na ako sa motor mo pa di. High-tech na. Tano man niya ako pa di na sabi mo keyless o mayong susian na motor mong high-tech niya ako pa di. Sabi niya, yung ngayon pa di, may talagang susi, promise. Tapos, pag nag-i-start pati ako kan motor ko, nagigisi, ining ko niyan, ining kilikilikan bado ko, nagigisi. Napaisip-isip ako, napapos ako ning halipot. Sabi ko niya ako, pati halat mo na, garo baliktad. Dapat niya ako, pag ma-start ka ning motor, ang magigisi, ang kakaan kang pantalon mo niya ako, ang magigisi, bako ang kilikili kang bado mo. Sabi pa lang kang padiyon ko, ay day pa di. Kili-kili kang bado ko ang nagigisi pag nag-start ako motor. Taan motor ko, kuliglig. Kaya palang keyless ha? Kaya palang keyless. Eh, ang kuliglig, baga ang pag-start ba, kain may dara kang lubid. Ibubugos mo araw kayo, tapos bubutungan mong bu araw kayo ng tanog. Kaya pala na bakong kakaan kang pantalon ang nagigisi, baga pangga, ta kuliglig ang motor, keyless, high-tech! Puro high-tech mandaan motor. Nasobrahan sa kahambugan. Ha? Ano apod kayan sa Endo? Sa Tagalog baga kuliglig ano? Sa mga motorized na mga tricycle bagang apod kayan mga panggano. Itong mga tricycle na makina, itong makina sa makina kang traktor, makina kang itong pinagamit sa mga umahan baga mga panggano. Ayan ang apod kayan kuliglig sa Manila. Pag ini-start mo, bubudbudan mo ning lubid baga Tapos bubutungan mo ang tanog kayan boom may sound effect. Kung nadadala nindo ako sa video may action pa yan. Anyway, naalala ko kang anong makinang iyan mga pangga na pig bubudbudan baga bubudbudan ning lubid. Ta si amigo ko mga pangga na taga Garchitorena, igwasin na ning bangka, bangkang di motor baga ang siyempre mga bangkang di motor baga ang motor kan itong motor baga na ali sa mga itong bubudbudan ning PC para ma-start mo. Yaon sina mga pangga sa tahaw kang lawod, sa tahaw kang kadagatan. So amigo ko, problemado. Promise, problemado. Then nag-i-start so motor kan sa iyang bangka na di motor. Pag nag-start iyan, yaong ka sa tahaw kan lawod, yaong ka sa tahaw kan kadagatan, no choice ka, masagwan ka, pauli. Ngunyan, di siya, pigga para i-start niya so bangka niya di motor, pigga budbudan niya na ning lubid mga panggaano. Pigbudbudan niya ning lubid. Pagbutong niya kan lubid, may apon niya sa lubid duman sa dagat, tapos! Paano mo na may start ang motor mo? Kaya, pinaka-importante mga pangga pag may bangka ka mong di motor, ikaw ka mong kuliglig, itong lubid, igagakod mo na nindo sa kamot nindo bago nindo i-start. Tapag naiapon nindo yan, paano na? Iyan ka sa tao kang lawod, dahil mo may i-start ang bangka mo. Dahil mo yan makakadyot.